tugiye kureba mwese APR FC n'ibiki biri kwigonga kuba yabona win kabisa nyuma yuko mukeba we arimo aritwara neza cyane, kandi ubwo bafitanye umukino kwa gatandatu derby ikomeye cyane ku masaha ya saa 12. Ngira ngo tugiye kuba twareba mwese Darkonovic ese ekipe ewe nayo bimeze bite. Tugiye kureba mwese APR FC uko yakinye ku munsi w'ejo, afite amahirwe yuko yakira amanota 3. Ngira ngo n'umusore Madusi wawushije penalty yayiteye mu buryo mane sinzi uko nabivuga, ntago yigeze ubona ko ntago yigeze aba concentré ngo ubone ngo yabigize ibintu bya danje. Yaje gahoro aza gahoro ayitera adakuye akaguru hasi kabisa, arabyoroshya cyane. Byabaje n'umutozo Darkonovic byaramubaje cyane. Agarutse mu gice cya kabiri yahise amukuramo cyane, avuga ati wowe kabisa ibintu muri ntago bibaho. APR FC aribonye penalty yo kubazamura icyizere, ikabona itego 2-1. Ngira ngo igice cya kabiri Darkonovic ari kuza abyibuze adefana cyangwa se akaba yakora n'ubundi buryo butuma atongera kwinjiza igitego, ariko mane sinijira umusore Madusi yawushije penalty mu buryo bw'abana kabisa, ubonaga ko atagize auseriye. APR FC ejo umukino ko yatangiye, APR FC uriya wari umukino Darkonovic yari yagejeje gufungura, yashizemo mediateur barimo Tete Ruhanga ruboneka ndetse na Lamine, barumva ko hagati mu kibuga harimo passes zigira mu mande kabisa kwa byumwe ko kwa Mugisha Gilbert mu pass transversale. Bari bagerageje kuba bazonga umugabo urimo Zidane kabisa akinaga kuri kabiri ya polisi. Nyamabwire ngo APR FC ujya akinaga uriya wari umupira wihutaga, polisi bigira komeye jaye turumva ko APR FC ntago ari kudefanda. Ngira ngo polisi nibwo yaje kubona igitego, ariko APR FC ntago avuye mu mukino, yaragomeje irataka. Ngira ngo APR FC cyambira yashobora no kuba yabona ibitego bigera kuri 3. APR FC yaje kubona igitego cya Swani cy'umutwe cyiza cyane, ariko APR FC akomeje kwataka. Cya gice cya mbere cyashobora gucurangira APR FC kuko ndi kubabwira ifite ibitego bigera kuri 3, ariko attaque bakoze Madusi arongera gushika igitego cyabazwe kabisa. Byaje umutoza cyane, bose byaramubabaje cyane. APR FC yagarutse yakoze impinduka, tugiye kurebera hamwe Darkonovic nyuma yuko kabisa abona ko kubona igitego bikomeza kugorana, nibwo yazanye impinduka zirimo iza Chidebere no Bodo kabisa. Ubona ko nyine nawe nabirenze yakoze nabyadanje. Ubona ko igitego igice cya kabiri cyari balance, ubona ko buri equipe yose ishobora gutsinda igitego, ariko APR FC byibuze mu gice cya mbere par rapport y'umukino wose yaragejeje gukina neza, ariko ikintu mbona kigora APR FC reka mbabwize ukuri, APR FC ifite defense ikagira mediane, ariko batatu b'imbere nibo bari kugora APR FC.